Khajani poito khlainairok, lamsogo norokno haino hai tei kaisa Jisu part 3 o. Tini chonghor phatarrokni khuktwi pirjakmani tei kaisa Jisuni tei kaisa motha bahai khe samung khlai. Wamlai kamini soitani mothano nukya khe sai se manglak. Agartalani simi prai 66 kilometer kwchalo Udaipurni Labsuri bazar laiwi Wamlai kamiono lama ganao tei kaisa Jisuni motha tongo. O tei kaisa Jisuni mung wngkha Ahnsahnghong. Phaidi khe o tei kaisa motha bahai khe kubui mothano eba Khristoni sakno kebeng o kokno twi uansuk laiano. Aboni swkang kisisa video nai laiano. Soitani motha bisi khe active. Chwng tini se phai mokol baithang nugo. Obo no wngkha na Tripura o puila. Borok phung siri se active. Borok se soi soi Kaitorno surinai hai khe surilai tonglaio. Soitani motha. Phung asiri siri borok se active wngwi buino bahai khe attraction khlai. Borok khe soi soi hai khe surinai hai khe. O berano kwtal hwnkhe ama Kaitorni soitani motha. Phaidi khe borok bahai khe kubui mothano kebeng nai laiano. Number 1, Jisuni thwi bai paijak mothano sukruknani. Borokni puila naharmung hinkhe mothano sukrugwi tei kaisa nokol motha songchanani. Mera keram keram saiwi tlangnani. Jisuo poito khlaimano sukrugwi tei kaisa Jisuo poito tubunani. Orono borokni bwthaino nugwi saimanani nangnai. 1 Thessaloniki 2:18 o sama hai, Soitan kothoma kahamno kebengo, tabuk o Ama Kaitor bo kothoma kahamno kebengwi tongo. Tei sal bwswk sal kwchwng nukno saimanya, phiya mwnakma bo phai tongo. Aboni sakang Amani aroni khardi, o Jisuni motha sukruknaini aroni khardi, hinkhe se aroni yakni yoknai, morkini yakni katinai. Number 2, poito khlainairokno udru mudru khlainani. Obo wngkha bwskango hinkhe Bible yago najakrok, haiphano Bible no khulugwi naijakyarok. Ama Kaitorni tuition phiringnai Joshua Kimni aro poriwi Ama Kaitorni sutro bai Bible no nainairok. Ama Kaitorni chosma bai Bible no poriwi oti utsaho ongjakrok nogo nogo thangwi, phal nogo, lahar rogo thangwi Ama Kaitorni chosma thupkhe tei kisa nuknai hinwi mokol nukyarokno riwi klangnairok. Udru mudru khlainairok salsa o mokol nukya baino sakni sumsogo thwibaiano. Aboni bagwi soi nukna twi khe mokolni bithi paidi, soi Jisu Khristoni thanio phunukjakmani 3:18. Number 3, tei kaisa Jisuni tei kaisa motha sak sakno eba khe borokni mothano soi hai khe phunuknani, kubui hai khe phunuknani. Soitan wngkha tatalni bothoma. Aboni bagwi borok sak sakno kaham hai khe phunugo, acting khlai phunugo. Borok joto phan riwi sak sakno soi khe phunuknani bagwi joto lama twi chaituk sugwi tongo. Soitan sak sakno pohorni suari hai khe mol philma hai, borok joto thaio mol philwi tongo. Nini slai active, nini slai prochar khlai phunuknai, borokni girjao thangwi kwbang khe suriwi phunuknai, dol dol khe phunukgranai. Nono care khlaiwi phunuknai, borokni record khlaijak kokno bar bar repeat khlaiwi tamwi toninai girja bisingo, borokni nokol girja bisingo. Tei a borokni nokol girja bisingo Koreani rachapmungrokno bo tamwi toninai. Joto chingnaino rangchak wngya, phiyaba jorao jotono srai srai wngnai, sabo ba kaham, sabo ba hamya. Tabuk jabra mai bai baksa torsi thung, ulo sogwi rijaknai. Tabukno khardi, o Ahnsahnghong mothani ulo jora tonglak. Number 4, Soitanni phwrwngmungno aswk khe phwrwngnani, o lama koronairokno kubui hinwi phunuknani. Ao, aswk khe hilik khe Soitanni kokno borokni bwkhao sitok kha, borokni bwkha holong hai ragwi thangkha. Borok sakno mwthangjak kha hinwi kha khitarwi tongjak kha, aile sai se manya Soitan wngkha tatalni bothoma, borokno tatalo se tonio, abono se, abo se borok sak sakno mwthangjak kha hinwi uansugwi lama koroui tongo. Nwng oro thangwi se poito rago, aro thangwi se Bible tei kisa bujio, nini bwkhao negative energy samung khlai anw. Abo bai bwkha khom khom ta wngdi, bebakno baiwi klai bai anw. John 8:44 o sama hai. John 8ni 44 o tamo sa phadi chwng nailaiano. Norok wngkha norokni napha Soitanni bwsa gwja, hakhe norokni naphani muchungmano norok asi yok rwna naio. Yaphangni simino bo borok butharnai, bini thani kubui kwrwini bagwi bo kubuini bwkhak kwrwi. Bo kok tatal saphuru khe bini tongmung twino abono sao, tamni hinkhe bono tatal ba tatalni bothoma bo bono. Soitan belai kheno tatal, a tatalni uklogo riktharwi se tini kwbangma borok abono soi hai khe uansugwi lama koroui tongo. Number 5, Access Wow. Access Wow wngkha kaisa international NGO. A NGO ni bisingtwi khe borok bahai khe happhai nahar naidi, muktwrwi thangjakrok saiman rwglak. Access Wow Tripura o habwi already samung khlai tongo. Kwbangma poriskar porisonno narwknani samungrok chengsaui se tongkha. School rogo habwi cherairokno education system se rwui tongkhana. Lama hamyarokno swnamwi se borok already somaj seba khlai tongkha. Naidi, kubun thairogo bo bahai khe borokni propaganda chengsajagwi tongkha. Society के सदस्यों ने मयूर विहार फेज 3 में स्थानीय पार्षद के साथ मिलकर सफाई अभियान चलाया। इस सफाई अभियान में Church of God World Mission Society के लगभग 500 सदस्यों ने भाग लिया। इस मौके पर Church of God World Mission Society के सदस्यों ने आमजन को भी साफ सफाई के प्रति जागरूक किया। आपको बता दें कि इस अवसर पर Church of God World Mission Society के सदस्यों ने कहा कि हमारा चर्च आज इस साफ सफाई के माध्यम से आम लोगों को जागरूक करना चाहता है कि हमें सफाई के प्रति सजग रहना चाहिए। उन्होंने कहा कि आज हम माता पिता की महिमा फैलाने के लिए इस तरह के सामाजिक कार्य करते हैं, जिससे कि पिता माता की महिमा आमजन तक फैले और सभी लोग पिता माता पर विश्वास करें। आज मैं सबसे पहले स्वर्गीय पिता और माता जी को धन्यवाद देता हूँ, जिन्होंने हमें इस कार्यक्रम को आयोजित करने का मौका दिया है। जैसे घर में माँ अपने घर की सफाई करती है, वैसे आज हम भी हमारे स्वर्गीय माता से प्रेरित होकर आज इस सफाई अभियान को कर रहे हैं। मैं आशा करूंगा इस सफाई अभियान के द्वारा आसपास रहने वाले सभी लोग जागरूक होकर अपने भारत को स्वच्छ भारत बनाने का इस कार्य को पूरा कर सके। और सभी जो आए हैं, अपने अपने कामों को छोड़कर आज परिवार और सभी बिजी स्केड्यूल होने के बाद भी इस कार्य को करने के लिए यहाँ तक आए, इसलिए मैं सबको धन्यवाद देता हूँ। Jora tongsani chwng sirikya hinkhe o Ama Kaitorni khwiyo kasaui chwng mol brum brumni thwimungo sogwi anw. Aboni bagwi kha sisadi, bacha sidi tei hus khe tongdi. Khajani takhuk tei bukhuksong, o swngcharno katriui toninai toniya khoroksa phan gwnang Kaitor se tongo. South Korea ni ama o swngcharno katriui toniya. Bo o swngcharno jotno khlaibo, khlaiaibo o swngcharno katriui tonnai ekmatro chini Kaitor simi se, Ama Kaitor ya. Number 6, secrecy maintain. Borok belai khe borokni activities no hui tonio, borok buino phunukya. Borok mansak jora twi secrecy maintain khlai tongnani hamjago. Tamni hinba borokno siniwi paikhe bahai khe borok tei waisa hapnai. Borokno bui nugwi paikhe bahai khe borok buini aro hapnai. Aboni bagwi borok mansasak sakno hui toninani chaitogo. Number 7, offer kaham. Khoroksa Silcharo thangwi Ama Kaitorni bodolo khopjaknai samani. Bono bwrwirok kairinai hinwi samani. South Korea o twlangwi poririwi Tripura o twlangwi prochar khlai rinai, pastor swnamnai hinwi samani tei 1 lakh beton bo rinai hinwi offer rimani tongo. Thik Soitan Jisuno o jolma jolsano phunugwi lama koronani naima hai, offer kaham kaham rima hai. Phiyaba o offer Jisu Khristo naroni sakagwi twlangnani bagwi se. Aboni bagwi sojak tongbaidi khajani takhuk tei bukhuksong. Number 8, borokni YouTube video rogo WhatsApp link rijak tongkhe haptringwi ta thangjadi. Tamni hinba borok borokni WhatsApp group ni bisingtwi kwbangma borokno lama koronani bagwi chaitogwi tongo. Nukhung sabainani. Tripura o kaisa jagao gotona khnakha, kaisa nukhung bai thangkha hwnwi. Abo wngkha Gorjini khoroksa kaijak bwrwi Ama Kaitoro thangwi phaima bai. Boni bwsaino bo Ama Kaitorno khulumdi hinwi dagi sukma bai, phiya o bwsai Ama Kaitorno khulumya wngma bai bo boni bwsaino kagwi rimani gotona kaisa khnao. Aboni bagwi obo wngkha Soitanni kaisa motha se, soi Jisuni motha ya, obo lama koror rinai se. Kwbangma bororokno lama kororwi tongo, kwbangma bororokno sotonwi tongo Soitan. Belai kheno lachiya tei kirima singsa se, bo nono horo khiklaino yak karnai hai se. Khajani poito khlainairok, ang norokno haino hai o Ama Kaitorni yakni, Almighty God rokni yakni sojak khe tongna bagwi haino hai muitu khlai rio. Norok sojak khe tongdi tei tiyar khe tongdi borokno kok kiphilnani bagwi. Kaitor norok jotono hamari khlai thung. Amen.